Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel saya, Ibeng Channel ya teman-teman. Sini saya mau sharing ke teman-teman apa yang belum tahu ya, obat ngorok ayam yang ampuh, kewer-kewer, itu yang biasa saya lakuin ya teman-teman. Apa obatnya? Ikutin terus channel saya, jangan di skip biar gak gagal foto ya. Ini hanya contoh, ini ayam, saya punya ayam. Ini hanya contoh ya teman-teman. Ayam ini sehat sih sebenarnya. Ini hanya contoh. Kalau ayam teman-teman ngorok, pertama teman-teman harus siapin yang pertama itu misilin. Tuh ampul gini, kecil. Misilin ya, botolan ya, kecil ya, inilah sejempol lah misilin. Terus yang kedua teman-teman siapin doxypet. Yang ketiga antibiotik apa, B kompleks ya teman-teman. Caranya seperti ini. Pertama, ayam pagi-pagi kosong perut. Ini ya, kosong perutnya ya. Nih, kosong perut. Terus teman-teman suntik di dadanya sini. Jangan kena tulang ya, miring aja. Set. Kalau bisa ayamnya berdiri, suntik sini. Set. Atau suntik di sini teman-teman. Cari bagian yang paling empuk ya, di sini nih. Suntik misilin 0,5 mili. Suntik ya teman-teman, 0,5 mili. Terus suntik lagi B kompleks 0,3 boleh, 0,5 boleh. Ya. Mili teman-teman disuntik. Lalu kedua doxypet tadi dicampur air, diaduk, disepet ke mulut temboloknya, disepet sampai penuh ya teman-teman, sampai penuh. Itu selesai. Atau bisa jadi gini teman-teman, sebelum teman-teman sepet, habis disuntik, sebelum disepet doxypet, mulutnya, di dalam mulutnya dilihat ya, di dalam mulutnya ini dilihat, tenggorokan sini ada jamur apa enggak. Kalau dia nggak ada jamur, ya nggak apa-apa, langsung sepet pakai doxypet ya, sampai penuh tenggorokannya. Terus kalau dia ada jamur, dicongkel dulu, tarik mulutnya, bersihin pakai katembat ya, bersihin pakai katembat, sepet pakai doxypet. Kalau teman-teman mau ditambah lagi pakai tetrakrol boleh, tapi saya jarang saya lakuin, cuman saya bersihin aja, sepet pakai doxypet. Itu untuk mengantisipasi obat ngorok ayam ya, yang saya lakuin di kandang saya, obat ngorok ayam ya teman-teman ya. Terus apa lagi nih, cukup itu aja ya, obat ngorok ayam ya, yang nggak kunjung sembuh-sembuh, caranya seperti itu. Insya Allah sembuh, saya lakuin seperti itu, sembuh ya. Itu aja. Bagi teman-teman mau tanya-tanya seputaran tentang ayam, boleh komen di bawah. Jangan lupa di like jika video jangan lupa di like jika video ini bermanfaat bagi teman-teman dan teman-teman semua. Silakan di share, dibagikan ya teman-teman. Itu adalah obat ngorok ayam. Terima kasih. Assalamualaikum.